Ah, no, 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 saben la última de Mabel, la bibliotecaria. Ahora parece que cuando tose se pilla. Así que parece que viene con pañales, con un apósito o algo, porque está amargadísima. Le digo, bueno, mi vida, ¿qué vas a hacer? Me dijo, no, yo mientras venda productos Avon sigo viniendo a la escuela, pero si no, prefiero no venir por el tema de la tos. Y me empieza a toser y le digo, ¿te estás haciendo pis ahora? Me hace sí, le dije, bueno, dame un labial que te compro y ahogas tus penas en los productos, mi amor. Pero ahora es así, ¿eh? Si algo le faltaba a Mabel era que tenga tos y cepille.